Ku·rongduk koborrangko parakatgipa Adamona sakantikon rimchaksoa. Koborrangko parakatna skang da·alni katta bichongrangko sulsul poraichengna. YouTube-o journalist-ni kamko daksninganina MEPA sorkariko ja·ku de·na didianggen. GHADC-o kam ka·giparangna ku·chakgimin dormaharangko on·kujaengani gimin NGCO sing·doa. Williamnagar District Multipurpose Hall-o extempore speech susaaniko ong·atanga. Kanol Dam-ni sepang jolo songdonggipa manderangna DC mikrakataniko on·anga. Tura Government College-o Entrepreneurship Development Workshop-ko ong·atanga. Garo Hills-o Ecotourism-ni gita rikenggipa nokrangko matchotgija galchipe dona. Turani golf kal·na changgipa A·chikrangoni saksa National Games-o kal·na seokako man·a. Wangala Festival-ko a·bacheng dilgiparangoni saksa bon·kamgipa dilgipa a·gilsako watanga. North Garo Hills Police dolrang pekatgipa bosturang baksa saksa mandeko rim·a. Da·o chu·gimik koborrangko joljol parakatskana. October jani 5 tariko Meghalaya Editors and Publisher Association tom·aniko dake YouTube-rango an·tangtangko journalist dake koborrangko parakatchonggipa manderangko dilsretanina Directorate of Information and Public Relation-na lekka see dona tikangaha. MEPA-na adita journalist-rangni janapatani gitade YouTube-ko chalaienggipa manderang dal·dalgipa official program-rangona re·ange koborrangko gatatenga. Press conference aro uandake gipin kobor on·chipan somoirango dongpae uamangsa journalist-ni kamko ka·skaenga ine parakangaha. Unbaksana press ine uamangni garirango tape re·ruraanirangkoba dakenga ine koborrangko man·soani bidingo MEPA u·iataniko dakangaha. Koborrangko parakatgipa adamrang dingtangmancha Registrar of Newspaper of India-o biming segatna nanga aro DIPR-ni ra·chakako man·esa ia kamko dakna bil donga ine MEPA u·iataha. Una agreba koborrangko parakatchonggipa sakantian an·tangtangna ID-rangko media adamoniko mesokna nanggen ineba uamang janapangaha. GHADC CEM Arbinaz R Marak NGEA dolrangna jagnini dormaharangko on·a ku·chakgiminko da·aronaba on·kujaengani gimin Niksamso Garo Community Organization sing·doataha. Batanggimin salrango GHADC-o kam ka·enggipa NGEA dolrang uamangni man·na nanggipa ja 32-ni dormahako on·jaenganina jingjengatanirangko dakangaha. Uamangni jingjengatani somoio GHADC-ni CEM uamangna jagnini dormahako on·chengna ku·rachakenchimoba da·alonaba on·kujaenga ine uamang parakataha. East Garo Hills, Williamnagar songjinma aro wilwilao donggipa skulni chatro chatrirangna extempore speech susaaniko District Administration-ni Multipurpose Hall-o ong·atangaha. Skulrangni gisepo susaataniko District Planning, Investment and Promotion aro Sustainable Development Department dingtangmancha National Wildlife Week-ko maniani bak gita ong·atangaha. Iako skulni chatro chatrirangna samtangtango dongenggipa buring bolgrim aro matburingrangko ripinge naljoke rakkianio gisiko nanggiparang ong·china mikrakataniko on·na miksonge ong·atangaha. A·jao gimangenggipa aro bon·angenggipa jonturangko chatro chatrirangna u·iate on·angan baksana uarangko naljokate rakkina jako ra·e kam ka·china didianiko on·angaha. Susaanio Williamnagar songjinmani niksenggipa bang·a skulrang bak ra·angaha, jeon bon·kamao chegipa ong·giparangna boksis aro gamchatgipa upadi lekkarangkoba sualangaha. A·doko mikkarang jimbe waani a·selo Ganol Dam-ni chirang nangana bate tangdogenchimode, chimonggimin chirangko rang·gitik wate galna nangnaba donga ine West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner aro District Disaster Management Authority-ni Chairman Jagdish Chelani u·iataniko on·angaha. Ganol Dam-ni ka·mao songdongenggipa songni manderangko an·tangtangna simsake aro mikrake dongpachina DC mol·molaniko on·angaha. Unbaksana u·isamsona amgijagipa a·selrangoni naljokna man·a gita chigrikamoni ba chiringrangoni chel·e dongna gita ge·etaniko dakangaha. Apsan daken bijoli krong ba power line-oni simsake dongchinaba DC u·iatangaha. Entrepreneurship Development Workshop-ko Tura Government College-ni auditorium-o mijal salni bako ong·atangaha. Ia workshop-ko Rashtriya Uchchatar Shiksha Abhiyan-ni dakchakanichi RUSA Institutional Committee, Tura Government College-o ong·atangaha. Salsana ong·atgipa workshop-o sak 300 mangni gita dingtang dingtang stream-o poraienggipa chatro chatrirang bakko ra·e skie ra·angaha. Ia workshop-o Turani District Commerce and Industry Center-ni Functional Manager Frederick S Sangma mongsonggipa skigipa ong·e badingchi wale cha·giparangni dakna nanggni kamrangko agantalatangan baksana dingtang dingtang sorkarini on·gimin scheme-rangni bidingo mikrakataniko on·angaha. Unbaksana badingchi wale cha·anio a·bachengna sorkarioniko tangka paisarangni gita dakchakaniko man·ani bidingoba chatro chatrirangna talate on·angjalaha. Garo Hills-ni adita biaprangko tourism-ni a·bao tangdoatna sorkarini gita nokrangko rike on·enggiparang matchotgija galchipe donenganina Niksamso Garo Community Organization dolrang matnanga gnang uiataniko dakataha. NGCO dolrangni uiatani gitade East Garo Hills a·jao damsku ecotourism nokrangko matchotatgija donchipenga aro West Garo Hills a·jani Sagal a·dumao rikenggipa nokkoba kam ka·gija bon·chongdikate donenga ine parangataha. Unbaksana, A·chik Heritage Pursuit-rangba Garo Hills-ni adita biaprango rikachoanirangko dakgija galchipe donenga ineba uamang janapataha. Ia rikgija donchipenggipa nokrangko a·dok sorkarini gitade matchotaha ine a·kange ra·aha. Jekon namen niatgenchimode Garo Hills-o bang·a scheme-rangko jakkalsrete kam ka·enga ine NGCO dolrang parangataha. A·chikrangoni saksa golf kal·na gisik nanggipa Turam Matchagolgrioni Johnwell Jimomon re·baenggipa November jao Goa-o ong·na senggipa National Games 2023-o Meghalaya a·dokni palo kal·na seokako man·angaha. Uni golf kal·anio chu·gipa gadangona sokdoanganiara A·chik jatna mikkim rasongko ra·baani ong·a. Johnwell Momon uni bilsi 14 ong·o Turani gitcham MLA Billikit Sangmani kal·aniko nike daksningbana a·bachengaha ine parangataha. Batanggimin 2014 bilsio ua Professional Golf Tour of India qualifying school-o nape kal·angaha aro Shillong-o ong·atgipa Chief Minister's Cup 2014-o bakko ra·angaha. Una agreba zone dingtang dingtang state level-o kal·susaanio saksa chegipa ong·angaha. A·chik jatrangni mongsonggipa maniani dama bol 100-ko a·bachengatgiparangoni saksa Leander K Marak be·enni gita saanirangko man·e mijal attamo a·gilsako watangaha. Dama bol 100 Wangala Festival-ko 1976 bilsioni Rongram Block-ni ning·o ong·gipa Asanang Field-o a·bachengataha. Aro iako dakdilbagiparangni gisepo Marakan a·gilsako dongrikenggipaoni saksa kamkam ong·achim. Iako dakdilani miksonganiara A·chikrangni dakbewal, rikbewalko ripingna aro niksengatna gita kamko ka·anian ong·a. Marak aro uni ka·rimskarang ia dama bol 100 Wangala Festival-ko tangka gong 5000-chi a·bachengataha. Ia manianiko bilsi 20-na batpile Asanang Field-o manidilangaha. Jekon da·o ia manianiko ong·atchakna tarie donkamgipa biap Chibagre Wangala a·damona apditangskaha. North Garo Hills a·jani Anti Narcotics Task Force United District Executive Force dolrang kakketgipa koborrangko man·soe rim·chipa gnang saksa mandeko mijal salni bako rim·aha. North Garo Hills DAF dolrangni potchipe rim·gipa mandera Tura Spring Hills-ni Heller K Sangma ong·a. Police dolrang kakketgipa koborrangko man·soe am·sandianirangko dake uko 3.4 gram-mang ong·gipa pekatgipa bostu heroin baksa rim·a man·aha. Rim·a man·gipa mandeko Narcotic Drugs and Psychotropic Substance Act-ni ning·o pingchake kraa sastirangko on·anggen ine North Garo Hills Police dolrang parangataha. Da·alni koborrangde iasan, knatimsoenggipa sakantikon mitela.